8 март — иң матур, иң наҙлы байрамдарҙың береһе. Яратҡан уҡытыусыларыбыҙҙы ҡотлар өсөн беҙ тамаша залына йыйылдыҡ. Мостай Кәрим исемендәге 158-нсе гимназия уҡыусылары йыл һайын байрам алдынан концерт программаһы әҙерләй. Быйыл да гимназистар тырышҡандар. «Ҡатын-ҡыҙ ул тормош биҙәге» тип аталған тамаша менән беҙҙе лә, уҡытыусыларҙы ла ҡыуандырҙылар. Оҙаҡ әҙерләндегеҙме? Эйе, 6 ай әҙерләндек. Был бейеү менән беҙ беренсе тапҡыр бында бейейбеҙ. Сөнки костюмдарҙы тегергә кәрәк ине, матур сығыш яһарға кәрәк ине. Бүләккә нимә көтәһегеҙ? Мин тәмлекәстәр яратам. Кәнфит бүләк итһәләр, мин шат булыр инем. Байрамды йола буйынса гимназия директоры асып ебәрҙе. Һуңынан һәр ижади коллектив сәхнәлә сығыш яһаны. Гимназиябыҙҙа бейеүгә оҫта, йыр-моңға һәләтле ҡыҙҙар, егеттәр күп икән. «Дуҫлыҡ» халыҡ бейеүҙәре ансамбле байрамда бер түгел, өс бейеү менән сығыш яһаны. Һеҙ ниндәй бейеү менән сығыш яһанығыҙ? Беҙ «Ауыл урамдары» бейеүе менән сығыш яһаныҡ. Бик һәйбәт итеп бейенек тип уйлайым. Беҙ күп ҡабатланыҡ һәм репетицияларҙа бик ныҡ тырыштыҡ. Әсәйегеҙгә ниндәй бүләк әҙерләнегеҙ? Мин үҙ ҡулдарым менән открытка эшләнем. Теләктәр эсенә яҙҙым. Әсәйемде ныҡ яратам. Ә мин ағасты юнып, һауыт-һаба ҡуйыр өсөн өй йыһазы эшләнем. Һәр бер сығыш үҙенсәлекле, дәртле килеп сыҡҡан. Ҡатнашыусыларҙың матур сығыштары менән генә түгел, бер иш костюмдары, сағыу образдары менән дә һоҡланырлыҡ. Бигерәк тә «Лига Дэнс» ансамбленең заманса башҡарылған бейеүе тамашасыларға бик ныҡ оҡшаны. Һеҙҙең сығышығыҙ бик текә килеп сыҡты. Һеҙгә кем уны ҡуйҙы, кем өйрәтте? Беҙҙең етәксеһе Аня Евген, беҙ 2 ай өйрәндек һәм матур итеп сығыш яһаныҡ. Беҙгә шундай матур бейеүҙе бейергә өсөн кәрәк ине бер иш костюмдар һәм грим төшөрөргә. Был беҙ костюмдарҙы махсус магазиндан алдыҡ. Байрамдың төп биҙәге — уҡытыусылар әҙерләгән сығыш. Ҡатын-ҡыҙҙар байрамы менән ҡотлап, гармунға ҡушылып йырланылар, бейеп тә күрһәттеләр. Тамаша залы алҡыштарға, йыр-моңға күмелеп торҙо. 8 мартҡа арналған байрам бик матур үтеп китте. Гимназистар тырышҡан, уҡытыусыларға ла оҡшаны тип уйлайым. Ә һеҙҙең мәктәптәрҙә ниндәй саралар үтте? Беҙгә лә ошо хаҡта яҙып ебәрегеҙ. Әҙилә Ишемғужина, Наил Ғәйнуллин, Тау-Тау хәбәр өсөн.